Ӟечбуресь, мынам нимы Влад, но кызьы тӥ тодӥськоды, милям «Куара» огазеяськонмы ялӥз конкурс «Тужгес но устоез блог удмурт кылын». Тӥ быгатӥськоды лэзьыны тикток, яке пост удмурт кылын, яке быдэсак видеоблог удмурт кылын. Туннэ нуналлы ми басьтӥм ини пӧртэм призъёсты. Ойдолэ, лэсьтомы соослэсь распаковка. Кызьы удмурт кылын? Анпакинг. Нет, а кызьы усьтон? Ойдолэ учкомы, кыӵе ми кузьымъёсты басьтӥм ӵапак та конкурслы. Озьыен, нырысетӥез милям приз луоз тани таӵе штатив. В целом, со бюджетной фирма, но лэсьтэ туж но туж ӟеч штативъёсты. Кызьы тӥ адӟиськоды, татын вань чехол, со уже умой, малы ке шуоно, тӥ быгатӥськоды тае сьӧрады кутыны. Ойдолэ эшшо учком, мар татын вань. Ну, конечно же, татын вань штатив, влагалэсь кыӵе ке но защита мед луоз шуыса, даже гарантийный талон вань. Так что тӥялоды ке, если что, гарантия одно ик ужалоз. Ойдолэ учкомы. Итак, ну, собственно, штатив. И, скорее всего, тӥ шуоды, типа, а мынам школаын сыӵе ик вань штатив. Нифига, тынад сыӵе штативед ӧвӧл. Малы ке шуоно, та видеоштатив. И учкомы ке, кызьы со выре, адӟиськомы, тон быгатӥськод лэсьтыны умой панорама. Паллян пала, бур пала и даже вертикальной положениосын. Просто малы ке шуоно, та видеоштатив. Скорее всего, тынад школаын вань кыӵе ке но фотоштативед, соин ик тон ноку но уд быгатӥськы вал лэсьтыны умой панорама, и ноку но уд быгатӥськы вал вертикальной панорамаез тоже лэсьтыны. Со сяна, кызьы тон адӟиськод, со быгатэ на кузьгес луыны, но тон быгатӥськод адямиез озьы снимать карыны, мед со быдэсак кадрэ тыроз. Приз номер один. Видеоштатив. Вау! Мар та меда таӵе? Boya фирмалэн петличкаез. Кстати, тани та видеоез ми озьы ик кариськом петличкаен, озьы ик звукез гожтӥськом, и, кылсярысь, али луоз пример, кызьы мон кылзӥськысал петличкатэк. Ну и, кылсярысь, тани тазьы мон кылзӥськысал петличкатэк. Кызьы тӥ шӧдӥды ини, разница вань. Кызьы мон шуи ини, та петличный микрофон, но та огшоры гинэ петличный микрофон ӧвӧл. Татын вань туж тунсыко кылъёс: про. Зэмзэ вераса, та микрофонэн тӥ не просто быгатоды лэсьтыны видео ӟеч звукен. Сейчас ми сое каллен усьтом. Но со сяна, та микрофонлэн вань 6 метръем провод. Тӥ шуоды, конечно же, типа, малы мыным сыӵе кузь провод. Но зэмзэ вераса, туж ӵем таӵе кузь провод кулэ луылэ. Озьы-а, Богдан? Мар татын вань на комплектын? Переходник джек, то есть тӥ быгатӥськоды кыӵе ке но более профессиональное устройство для записи вань ке тӥляд, тӥ быгатӥськоды отчы сое пыртыны. Вань ветрозащита, и адӟиськомы, вань ещё крепление. Ну, собственно, мынам кадь. Тӥ быгатӥськоды профессионалъёс кадь таин ужаны. Учкомы ке умойгес, адӟомы, татын вань тани таӵе прекрасный значок. Значок со возьматэ, тӥ быгатӥськоды татчы пыртыны наушникъёсты шуыса. Куке записать кариськоды, тӥ быгатӥськоды кылыны звукез, кудӥз пыре тани та петличкае. Со туж удобно, малы ке шуоно, куке ми записать кариськом, ну, например, мон кадь тушо адямиосты, тушо адямиос быгато тани тазьы карыны. Да, соответственно, тӥляд видео луоз брак. Со сяна ещё та профессиональной сериын тӥ быгатӥськоды звукез лябгес карыны. Луо сыӵе ситуация, особенно если ми ужаськом мобильный телефонэн, звук луэ туж зол. Соин ик сое пичиятон понна просто тӥляд вань тани татын волшебной кнопкады. Ага, пичи гинэ приз. Пичи гинэ приз, но туж тоже тунсыко, малы ке шуоно, та зажим для смартфона, ӟуч кылын татын гожтэмын, но зэмзэ вераса, со просто держатель. И кызьы ми адӟиськом, та прекрасный, туж ӟеч держатель. Мар тунсыкоез, тӥ шуоды, ха, мон сыӵе ик Фикс Прайсысь быгатӥсько басьтыны. Уд, тынад кортлэсь татын зажим уз лу. И, скорее всего, со тынад, ну, примерно арня ортчыса уже резьбаез быроз. А татын ми быгатӥськом лэсьтыны тазьы: басьтӥськом милям телефонмес и быгатӥськом котькуд штативе юнматыны. Соин ик та туж но туж бадӟым луонлык тӥледлы сётэ съёмка дыръя, кызьы производитель гожтӥз ӟуч кылын: раздвижной зажим для мобильных телефонов позволяет расширить возможности фото и видеосъёмки на смартфонах. Эх-эх-эй. Настольная лампа. Нет, на самом деле со кольцевой лампа, и со туж но туж туала блогеръёслы зэм ик кулэ луылэ. Ойдолэ учком, мар татын пушказ. Питырес лампа, Богдан, тау бадӟым. Татын Silent Вугурлэн кырӟан кулэ луыны. Питырес, питырес шуыса. Питырес, питырес. скорее всего, соос интеграция понна но быгатысалзы кӧня ке уксё басьтыны. Та лампа сётэ зэм ик туж умой тыл, яркыт тыл. Ну, давайте мон тани. Если тӥ мынӥськоды TikTok коркае, кстати, «Куара» огазеяськонлэн тоже луоз TikTok корка. Одно ик учке, мар милям вотэс бамъёсамы гожтэмын. Кызьы тӥ адӟиськоды, ужа огшоры USB-лэсь, но со сяна ещё татын вань тани таӵе монопод. Кстати, вань кык вариант, кызьы та штука быгатэ ужаны. Тӥ быгатӥськоды сое просто ӝӧк вылэ пуктыны и зэм ик карыны тани тазьы видео, да? Кыкетӥез вариант, тӥ быгатӥськоды монопод вылэ сое пуктыны. Слушай, мон, Богдан, зэмзэ вераса, даже али кӧня ке завидовать карисько школьникъёслы, малы ке шуоно, ну, та на самом деле классная штука. Рубрика «Сюлмысь вераськон». Адӟиськоды, со луиз сыӵе бадӟым, что со даже кадре уг тэры. Но мар тӥ быгатӥськоды карыны? Конечно же, тӥ быгатӥськоды карыны кыӵе ке но бьюти-блог асьтэлы, да. И кин ке тоже гижы лэсьтэ, тоже быгатэ соин ужаны, адӟиськоды, со даже тани тазьы ужа, быгатӥськоды кинэ ке но дополнительно подсветить карыны. Во-первых, та лампа сыӵе гинэ пичи ӧвӧл. Со быгатэ туж но туж кузь луыны. Со сяна, ми ӝуатӥськом та лампаез, и татын вань ещё регулировкаос, кылсярысь, тӥ быгатӥськоды карыны сое золгес, лябгес. Со сяна ещё учке, мар со быгатэ карыны. Эхе-хей. Куинь режим милям вань, да, то есть тӥ быгатӥськоды лэсьтыны кыӵе ке но тёплый ламповый вечер асьтэлы, яке, может быть, кыӵе ке но лыз-лыз дискотекаез, да. Эшшо, кызьы тӥ адӟиськоды, татын вань крепление. Соин ик даже телефонэз пуктыса, тӥ тани таӵе режимен асьтэос быгатӥськоды снимать карыны. Тӥляд луоз стабилизированное видео, тӥляд кулэ ӧвӧл ни штатив, но кыӵе но крепление телефонлы тоже кулэ ӧвӧл, асьтэдыз снимать кариськоды, и видеоды пӧрме ӟеч. Озьыен, тужгес но устоез блог удмурт кылын вожвылъяськон ӝоген йылпумъяськоз ини. Соин ик одно ик витиськом тынэсьтыд ужъёстэ, ссылка луоз видео улын.